Quattrocento misti Cinque, quattro, tre, due, uno, andiamo! Quattrocento misti Destra tre E sinistra tre, lunga, cinquanta Sinistra quattro, settanta Destra cinque, lunga, lunga Accenno di intro, sudorso, centosettanta Sinistra sei, lunga, centocinquanta Destra tre, chiude, uno Settanta Dosso, sinistra due In accenno destro, sudosso, cento Sinistra due Per destra quattro, lunga Destra due, scosso, apre tre Trecento, vai Accenno sinistro, sudosso Per sinistra due, lunga Duecento Dosso, stai a destra, settanta Sinistra due Centocinquanta Attento si salta, stringe, dosso, destra uno Lunga Trecentosettanta, vai Sale per quaranta Accenno destro, sudosso, trecento, vai Occhio Accenno destro, sudosso, lunga Sinistra due Lunga Cento venti, misti, ossa Sinistra tre, settanta Destra due Accenno destro, secca, sudosso Accenno destro Per dosso Sinistra tre Lunga Cento Salto, stai a centro Duecento Dosso Cinquanta Destra tre Centosettanta Dosso Duecentocinquanta Attento si salta Stringe 120 Sinistra quattro Cento Destra tre Lunga Sudosso E Dosso Stai a centro 70 Sinistra quattro Apre cinque 70 Destra quattro Lunga Chiude tre Lunga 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 70 Settanta Sinistra cinque In accenno destro Sudosso Stai a centro Cinquanta Salto Dosso Settanta Destra quattro Settanta Accenno sinistro Lunga Lunga Salto Settanta Sinistra quattro Sudosso Sudosso Accenno destro Sudosso 50 Destra sei Lunga Sudosso 170 Sul salto Sinistra quattro Lunga Lunga Settanta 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 Serie Tossi Sinistra quattro 50 Destra due Ricardala 150 Sinistra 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 Misti Occhio Stringe Sinistra Sei Secca Destra Due Sinistra Tre Destra Tre Per Sinistra Cinque Cinquanta Sinistra Sei Cento Misti Sinistra Sei Secca Destra Tre Secca Sinistra Cinque Destra Quattro Per Destra Quattro Per Accenno Sinistro Sudosso Accenno Destro Settanta Sinistro Sei Per Sinistra Cinque Cento Misti Destra Quattro E Sinistro Sei Trecento Vai Misti Sinistra Quattro Chiude Due Cinquanta Dosso Lunga Per Destra Due Settanta Sinistra Cinque Lunga In Destra Sei Sinistra Cinque Indosso Per Destra Sei Chiude Due Cento Misti Sinistra Tre Lunga Settanta Misti Sinistra Uno Stringe Settanta Destra Sei Chiude Tre Per Destra Quattro Su Sconnesso Quattrocento Settanta Andiamo Misti Rossa Occhio Occhio Molla Destra Uno Stringe Settanta Settanta Misti Accendo Sinistro Lunga Ossa Settanta Occhio Sconnesso Sale Novanta Destra Sei Sinistro Sei Cinquanta Misti Salto Dosso Duecento Molla Sinistra Cinque Chiude Tre Secca Mossa Destra Tre Chiude Uno Trenta Misti Sinistra Due In Destra Uno Secca Sinistra Uno Lunga Per Destra Due Ritardala Sinistra Due Accendo Sinistro Secca Destra Uno Centocinquanta Misti Accendo Sinistro Chiude Cinque Sudosso Cinquanta Destra Tre Cento Misti Sinistra Tre Duecento Misti Sul Dissuasone Destra Tre Ritardala Cinquanta Destra Uno Stringe Settanta Destra Destra Due Tieni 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 Sinistra Tre Duecento Settanta Misti Sinistra Quattro Uno Settanta Destra Tre Cento Sinistra Quattro Destra Quattro 120 120 Sinistra Cinque Chiude Quattro Destra Cinque Chiude Quattro Cento Misti Sinistra Cinque E Destra Uno Stringe Trecento Settanta Vai Sinistra Tre Per Sinistra Tre Lunga Cento Destra Quattro Meno Centosettanta Misti Sinistra Cinque Lunga E Sinistra Quattro Meno Trecentocinquanta Misti Accendo Sinistro Lune Cinque Su Sconnesso 220 Accendo Destro Sudosso Settanta Destra Due Apre Tre Cento Misti Accendo Destro Chiude Quattro Centocinquanta Misti Accendo Dinitro Sudosso Cinquanta Destro Tre Cento Misti Sinistra Sinistra Quattro Apre Sei Settanta Destra Sei Chiude Quattro Settanta Sinistra Sei Chiude Cinque Lunga Lunga 120 Sinistra Sei Chiude Quattro Cento Destra Quattro Settanta Sinistra Tre Cinquanta Destra Quattro Chiude Tre Centocinquanta Misti Sinistra Quattro Destra Cinque Inde Due Gira Settanta Accendo Sinistro Sinistra Due Cento Sinistra Due Lunga Centocinquanta Misti Mossa Destra Uno Settanta Destra Tre B ... ... I I I I I Grazie a tutti.